nye ni ya, una understand? Ijo bi we, but iju we ri tota. We si lo mo bo so lo mo we. Iju we ma ri tota. Your mother no sit down. Your mother sit down, huh? Iju we tota na. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Kate and Mommy Love and Rita Ayemiomo TV. So she dey analyze one video wey Kate take talk say Nigeria wey im go, wey dey call Mommy Love, say na God save her o, say the way their mama, the Rita mama, people wey she don insult for social media before, the way they take, they want take kpai her for Nigeria, say na God na him save her o. I was like, really? But me be think say Kate na, she talk say she na winch na, say nothing dey happen, you understand? So the thing come dey shocktalize me when I come dey see so many, many talk, you know? Like Rita say, the two of them quarrel wey two of them get, because I see say of recent, Odion Lovett dey insult Rita. So the thing come dey surprise me say, ah, Rita bin never insult Odion Lovett before. So not know say na Kate go call her. Like say na him wan come fight for Kate, I don't understand. Na him Rita now dey tell Odion Lovett say this matter no concern you. This matter no buy am, e no concern you. You understand? Him with Kate, na him know where they for see body. He say na Kate first start to dey do juju things for her for back. He say they no know the quarrel wey two of them get for inside body. He say so na Kate don first use juju first take test her. So na him make she come, she too see the return back now. So the thing now come dey shocktalize me. This social media now, e Edo, like us now, we just dey chop ourselves like this. Na wow, social media don turn something else. So make una listen to Rita sha. I go dey analyze am for una. Make una listen. Wenye. Wazigo. Wazemi na ze my sister for real. Oh, here na ya here because una see we side we. The testimony we are tabe 2022. Ugano. We are tabe je na. We tabe je na. Thank you very much. We hear am. My home, my way to tell Lovella in Nigeria. The time I went away, we yami ni dunu we ana iya. Me wo ba we saga we no hoko dueku. O je. E saga we la ibieka. Ma bu we. O ba we saga we no hoko dueku keti. On a level na gbera. I don pass that level long time. Ma we we. Wa bu mi atu to na do see me. Bini mana see o. Ebi na la mi mi. Na so when you push where you will live video, you want come do am. You come do am pass level. The people wey carry give you, they not send you spiritual work o, but you come go dey do spiritual work. They put people name, they put people, three people name wey you carry comot say before I come live video, I carry people name. Even as you enter live video, you dey carry people name go dey put for Amaze. Eba we swale. Name you no go do alo utowa. You. So even though we are Ayemi wa dey diabolic, Oba wa pretend. Uba wa ya. Me. Now that one I say me I come play for una. Because now that one I dey. Una hear wetin Kate talk say when he go Nigeria, say na God na he save am. He say he for don kpeme. He say we for hear say one presenter go Nigeria, he no come back o. Na him Mommy Love say na once you take know say that Ayemi, he dey diabolical well well. He dey the person wey never even near you before. Later now, wey Ayemi now go come reply Mommy Love now, now she go come dey vex say, hey, he no talk to her before o. He na him come for me o, but na you dey come for am now. For matter wey no concern you. When you know how this woman take dey do witch things for social media before, no be say you no know. You wan carry matter wey no concern you or your love it, you wan carry am put for head. Na wow. God forbid bad thing. May God not let me carry person matter for this social media, sha. Eh? When you no even know how the thing take happen. He say na two of them know where they for see each other. Fight for yourself the way you dey do am ever since. Everybody must not do saga take get views. Even though say you no dey get view, Continue doing what you dey do. One day, one day, your view go see blow. You don monetize. What are you looking for, Odion Loveth, wey you come carry Kate matter put for head? Wey you no know how Kate and Rita take see each other. Hey, God forbid bad thing o. Make una listen, my darling people. Na wow. May God not let me carry matter wey no concern me. Carry am put for head. Wọ́n pa ẹ̀mí ní ayé wúwe live video. Wọ́n pa ẹ̀mí ní ayé wúwe. Wọ́n pa take live video matter pass house. Na lie. Only you carry am pass house now. Which other person carry am pass house? So you want make you come carry am give people? When man confess the live video now, when he return second time, big one. Ìgbádùn yìí ọ̀họ̀wẹ̀. Ọmọ rẹ̀ pẹ̀rọ ọ̀nà amúna. You no get anybody wey you wan carry give. Wa mu ni ya, ìwé rẹ̀ ya mu. The only thing they can say is, a matter na wala wo wa mu yoto. Wo ye be to ejo. Ebi yo ma be. No other person. Even though say you dey come and dey do gbara gbara, gbara gbara, gbara. They come dey talk wetin they no send you. So, they say na la jando ha we, ye we ye chest, ye chest. We are here, we are chest the matter. Ute we tell my me nota. You no know wetin they talk. And today they born am. Kate, emi no gwalo. Ekpitala we dede. We must mion. Woman a mion gbagmo yo. We to abuse the YouTube channel. We abuse the Facebook. Me so abe you unta. Yes, I you unta me so. Awa you unta, my sister. For matter wey no concern me, I come carry am put for head. Because ima se kenu je, keni tota yi, tota yi mana. Bubu mi ade. I was sitting on my own. Uke lega me, ikine gbe uko pulala ni gbe. Uke lega mo, mi efi ugbe, mi efi ugbe, ba ya mi eye na mu bowe. Ba ya mi eye, ba yi ujo. Ima sike where you came to me first, and you knew it. You know the truth. Why are you carrying the truth up and down, go and giving them? Ìgbà tó gún mi gbìnà wẹ̀ mọ̀ ní máa ń kí a ṣe ní gùn ẹgbẹ́ ní ìgbìnà rẹ̀. Uwe zuo. Same sinu yebe to pa ba bola we gbe. You dey mad. Eh? Even we ye tun ise ninu na ye na ye two battery. No ana ahia ye ni motes bottle rule you roll reboto. According to Rita, Sarah say me you he say make he come confess. Which one you go dey carry me give mommy love? Mommy love. Wa we say, I me no temata be ni ana. O wa ma be ni ana. Eko we agbe sweetie. Igu mi no go we saga. Saga ni ama me no ya create. Your belle dey chop. You don see say me dey run from one platform to another. Udo mi aka, ido ate wa dogun me gbe, wa dogun me wono na you see am say. Because of Deshino, I no dey go anywhere. Any total man, any total. Iye miti. Oba no dey go transfer. Because a confidence ya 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 ma owe. Anti mana owe, mana win we. Ya win we mu bonya kega. Ene mo pa. E ma ya no ya see total no. We. I mean, one come follow do a saga bi bieka, saga we zuo zuo. A saga na na gwa bi na bi na sen hara kwa bu nwa. Saga na na vibrate be mi la na zinra yo nisan. I mean, I need to gather do that kind saga. Ah, wow. Saga na na so gbo gbo bi na na no ri efua. Na me and you dey gather dey do that kind saga. Okay, my darling people, anything wanna think about this video, wanna leave a comment for the comment section. Bye, everybody. Bye.